ma õpin ülikoolis avaliku sektori juhtimise innovatsiooni, aga mul tegelikult nagu praktilist avaliku sektori kogemust ei ole. Ja mul oligi kogu aeg see tunne, et ma nagu õpin seda ja ma näen, kuidas näiteks mu kursakaaslased, kes töötavad avalikus sektoris, et kuidas nemad toovad näiteid ja teavad ja saavad kohe kõikest aru. Aga mina ei saa. Ülikooli saab ka õpetada, aga just töö või praktika juures seda õpid ju kõige rohkem. Ma olen väga palju teinud sellist omaalgatuslikku loomet või siis nii-öelda maailma parandamist, nagu me kõik teeme. Et see on tegelikult nagu esimene koht, kus ma tõesti tunnen, et mul on kõik resursid olemas. Mis tegelikult tavaliselt omaalgatusel on esimene probleem. Ja seepärast on meil nii palju inimesi siin töötamas, et iga üks teeb võib-olla sellist väikset ja ka suuremat tööd. Et lõppkokkuvõttes meil oleks edukas riik. Uhkus tunne lihtsalt, kui sa teed midagi riigi heaks, kui sa osaled, siis sa tunned, et see on ka nagu sinu kodu ja ei saa öelda, et siin on sinu kodu, kui sa ei tee midagi riigi heaks. Ma võib-olla panen mingisugused detaile tähele, mida võib-olla ainult Eestis üles kasvanud ja ainult Eesti kontekstis töötanud inimene võib-olla ei pane tähele. Mul on otse superviisor olemas, praktika juhendaja. Ja nagu kõik on nagu nii sõbralik ja abivalmis. Ta koostöö on väga mugav ja väga vaba õhkkonnaline ja ma tunnen, et minu arvamus on märkimisväärne või et minu arvamusel on mingisugune kaal. Ma ei teagi, kas ma nüüd nii väga juhendasin, et see oli siuke koos avastamine ja kasvamine. Mina sain Dianat ka väga palju teada, et mõnes mõttes juhendas tema hoopis mind. See on jah selline koostööks ma nimetan. Mis mind ka rõõmustab on see, et minu praktikast on ka siseministeeriumile kasu. See, et meil siin olid praktikal vene emakeelega noored juristid, andis tegelikult hästi palju. Me saime korda oma venekeelde tõlgitud veebilehe osad. Nad olid väga heaks abiks kontakti leidmisega nendega, kes ehk ennast eesti keeles päris täpselt ei suuda väljendada. Keele mõttes isegi kui see pole perfektne, tuledki tööle, hakkadki samasuguseid sõnu kasutama pidevalt ja nad jäävadki sulle külge. Me oleme juba 90. ja 0. alguse kriisidest läbi saanud, kus nüüd, olles võõrkeelsena, sa võid tunda ennast heas mõttes erilisena. Meie jaoks oluline, miks me seda programmi üldse tegime, on siis see, et avalikus sektoris oleks rohkem teisest rahvusest inimesi. Eestis on 194 erinevat rahvust esindatud. Aga kui me nüüd vaatame avaliku sektorit ja vaatame ministeeriumeid, siis seal me näeme, et seda mitmekesisust on palju vähem. Me vajame meie riigi tasandil muutusi ja riik vajab just selliseid noori, sest me vajame natuke ka kõrvalpilku vahel. Ja võib-olla need noored suudavad oma taustapoolest anda just selle kõrvalpilgu, millest me nii väga puudust tunneme. Kui avalik sektor peegeldab seda olukorda, mis on ühiskonnas, siis me teeme ka seda poliitikat paremini, mis on suunatud ühiskonnale. Kindlasti on alati hirm, kui esitad oma kandidatuuri. Mõtledki, et see ei ole piisavalt pädev. Just nagu mõelda rohkem selle peale, mis on minu tugevused ja vähem selle peale, mis on minu emakeel.